Тыа хаһаайыстыбата тыйыс тымныылаах Саха сиригэр тыын боппуруос, билигин бэйэ оҥорон таһаарар продукцията ирдэнэр кэмигэр натуральнай иҥэмтэлээх үүтү үрүлүтэр соруктаах үлэлиир Мэҥэ Хаҥаластааҕы Чүүйэ муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүүйэ бөһүөлэгин аттыгар үлэлии турар сүөһү көрөр комплекс билиҥҥи кэмҥэ муниципальнай унитарнай тэрилтэҕэ кубулутуллан ааспыт сыл бүтүөҕүттэн бу тэрилтэни атаҕар туруорар үлэ ыытыллар. Биллэрин курдук, баараҕай тутуулаах комплекс иккис сылын гааһа суох кыстаата. Онон саҥа салайааччы Святослав Кириллин иннигэр турар сүрүн ирдэбиллэртэн биирдэстэрэ буолар. Мин кэлэрбэр булан 4-5 киилэни олороллор да. Той сиилэспитин аһыллыбакка турдаажыбатта. Комбикорм хуата билин булана этини баатан хааччыйамыта 10 киилэҕэ таһаардым. 10 кило курдукка, конечно, кыра. Биһи курдук, биһи же курдук сүөһүлэр булаан холор бүлүүгэ 10 аҕастын билин уже олоролор хаҥа төрөөбүт. Максимально Былааммыт олоҕо сүдү туолаана 16 ыйын киилэҕэ быйыл таһаардахпытына үчүгэй кыайыы буолуо, тоҕо диэтэххэ били сүһүлэрбит ырыгаттара эбээт буолар. Салайааччыны ааҕан туран 12 үлэһиттээх комплекска билиҥҥи кэмҥэ 179 төбө Алтайтан кэлбит кыһыл истиэп боруодата ынах баар. Бу кэмҥэ төрөөбүт ынаҕа 32, ыанар ынаҕа 34. Үүт ылыытын үрдэтэр сыаллаах саҥа сылтан ыанар ынахтарга эбии сиилэс уонна комбикорм бэриллэр буолуоҕуттан ыам икки төгүл кэриҥэ үрдээбит. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха сиригэр бастакы суортаах үүтү автоматизированнай ньыманан ыыр ферма аҕыйах. Онтон маннааҕы үүтүнэн Дьокуускай куоракка үлэлэрин саҕалаабыт үүт автоматтара хааччыллаллар. Үлэтин саҕалыаҕыттан үгүс ыарахаттары көрсүбүт комплекс иннигэр элбэх өрүттээх үлэ соруктара тураллар. Ол иһигэр ынах үүтэ тылыгар дииллэринии үрдүк хаачыстыбалаах аһынан хааччылларга кормовой базаны тэринии, ууну, ынах сааҕын таһыы, Трассаттан киирэр суолу саас-күһүн алдьаммат гына оҥоруу, саҥа төрүөх ньирэйдэри иитэн, ынах ахсаанын элбэтэн рентабельноска тахсыы, онтон сиэттэрэн үлэһиттэр хамнастарын үрдэтии. Орто хамнас биһиэхэ 17 тыһыынча курдук кыра. Ол гынан баран биһи бу үлэни кытта привязкаламмыт хайыыбыт. Холоро биирдин ахтан төһөнөн өлбөҕү ыыбыттаана оччонон ыанньыксыт, скотник уонна обслуживающий үлэһиттэр хамнастара үрдээн иһиэхтээх. Производство харгыһа суох үлэлиирин ситиһэргэ Чүүйэ муниципальнай унитарнай предприятие түөрт квартиралаах дьиэ тутан үлэҕэ киллэрэр былааннаах. Иҥэмтэлээх, олохтоох үүт элбиирин туһугар күннэтэ туруулаһар дьоммутугар ситиһиилэри баҕарыаҕын. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.